Tere tulemast tagasi uute Tekiti osasse. Ma tegin majale mõned muutused. Näiteks siia panin alchemical chestit ja sorteerisin need ära. Ja tegin ka alchemical bagi. Ja rohkem ei ole midagi. Et see läheb kõik, mis on üleliigne ja siin on kõik, mis on nagu nüüd väärtuslik. Nii et, jah. Ja siis siia tekin nüüd kogu aeg juurde. Nüüd juba 12. Et nüüd on siuke üks asi, mida keegi mulle ei öelnud. Et nagu te näete, siis siit tulevad välja tühjad paketid. No jah, ja nendest ei tule. Aga mõni üksik niimoodi satub. Ja see tuleb sellepärast, et see võtab välja kõik, mis siin on. Näiteks sellel on õpetatud, et ta nagu, et see, mis sinna tuleb, siis siit, nagu ta kasutab seda lehma peal ja siis filter võtab selle siit välja ja nii ja niimoodi. Nii et nüüd põhimõtteliselt peame võtma siit 1, 2, 3, 4, 5 paketit. Mis kõik need paketid siia panema. Et ta ei võta seda enne välja, kui on milk selles sees. Nii. Ja nüüd peaks tulema ainult seda milki. Nägite? Ma ei tea, kas see mõjutab midagi sellega. Wow. No. Oh, üks laks. Holy sh... Okei. Okay. Mõjul mulle meeldib nii ka teha. Ma võtad inventori täis paketeid. Ja siis jooksid sisse siia. Ja paned kõik teiega siia. Sest et nagu nii nüüd tuleb juurde. Tada! Nii. Ja nüüd ma ei tea, mida siin teha. Tekitis, et nagu jätke mingi soovitus näiteks. Öelge, mida see teeb ja... Oota, kas on midagi sellist? Oh, duplicator. Fuck, ma ei saa vaadata. Mining turtle. Mis see väldab? Okei, see on mingi Minecraft asjad juba. Mis kuradi asjad, kui need kõik on? Oota, neid ma tean. Selleks saab mingi nooli. Nagu, ma tean, kutsu. Ja siin otsin, et sa tegi nende alchemical bagi. No nüüd me võime tegelikult neid klaasfibrekaablid hakata tegema, sest nüüd on seda lebo kätte saada. Kui ma seda teen. R. Ei saagi teha seda. Nii aga. Jetpack. Electric jetpack. Hoho. No kurat, ma ei tea. Selle aega mul juba üks teemat plokt olnud. No okei, peaaegu. Ma ei tea, nüüd on see aeglase. Läks kogu süsteem kiiremini käima.
see on vist halb. See juba nii palju paketeid juurde osta vist. No. Ma ei tea, kurak, kas see on hea või halb. Kurat, see nii... Nagu... Laansid loksid paketid tagas. Holy shit. Ühe sekundi peal on kõige parem. Ühe sekundi peal on kõige parem. Mul oli mingi 600 kõrg. Fuck, ma ei tea, mida teha. Huu, jainsa. Ma ei tea, mida teha. Oot, teeme full dia. Nagu te näete. Nii, oot. Kus on... Oh, siin on. Oot, palju diasi mul on. Kaks stack. Nii, oot, mida ma nüüd teen. Mul vajab puutse helmetit. Oi, issand. Nii. Nii, see paar läks praegu TF-i mängima. Ah, kuraad, ikka suutsin pekki keelata. Jaa, muidugi ikka ei kolm üle. Jätata. Kus on probleem? See on siuke full dia. Ei 9 diamondit. Teeksin otse diadesse ka, aga ma ei viitsiks niimoodi. Prooks korri jälle tööle saada. Või no, mitte ei prooviks, aga... Selleks aitab praegu tükkiks ajaks. Ah, et ühte energy kondenserit on vaja. See on nii ukseks. Neli dia ja... Neli obsidian. Miks see on jukken? Oh, nii. Aa, see otsib siit. Oh, see on nii ma lahe. Sellel vist vahet ei olnud, kuidas ma tegin seda.
Seda muuse ei ole kaua näinud liikumas. Nii, paneme, et igas, wow, igal pool oleks ikka stack. Nii. Hoidke altskellid. Ma ei teagi, mida teha. Ma ütlen seda, ma ei tea, mitte enda korda. No. Ei, see läheb vaja. Oh, mul oli veel üks stack. Ma ei näinud. Ei, see käi siia. Need käivad siia. Nüüd sort... Ei, võt nii. Ot, nii. Kirjutage kommentaarid, et mida teha. Nagu, et mida need teevad ja... Oh, mis asja, mis vaad nii on. Dark matter furnace. Mis on tekiti kõige kallim asi? Tahaks teada? Oh, teeksime neid! Kuidas ma siit ära? Ot. Glowstone dust. Ai jaa, me pidime nederisse minema. Aga noh. Hüppame siis sisse. Come on, nüüd need velod nüüd ära ei tappa. No davai, the big man. Jätatata. Ooo. Miks teid nii palju tuli? Come on, kui ma saan kas ühegi. Okei, kui te tahate sellest mängu mängida. Mingi nether diamond võiks ei tea kust lõida. Kas toeta? Nether tin ore. Okei. Okay. Oo, oh, ei lähe ka vaja. Ah, et siin on mingi niukene, et mida kõrgemal on just. Tahaks enda uut mõõkadega testida. Ma nüüd viisavalt lähedal. Tšotas sa teed? Noh, las uuesti. Siis on, me peame selle käest ära tapma. Noh, lase. Jeeaa, noh. Siin saime ka midagi. Parkour, bro.
Sinna lavassa oleks päris tore kukkuda. Tahan tagasi juba... Ma olen täna ühe sõbra juurde ööseks, siis ma küsin talt asju, mida ma olin tekitis teha. Sest et täna on ju reede. Ma olen tagasi. Wow. Nii. Kaks redstandortsi. Nether gold door. Miks ma siin stone ei oli? Ei. See kuulub siia. Oi, tere mu sõber! Kus on redstone? No. Ta on täpselt siuke... Hei, lahe see. Teate küll, lahe EMC farm sul oleks häbi, kui midagi sellega juhtuks. Siin on siuke... Pum. Nii. Close down. Mingi pekki alles oli. Nii. Ei, oot, nii. Ah, fuck, juba peame neid tegema. Teeme seal kui nii palju. Siin ei 15, miks ei või lihtsalt? Ah, seda ei saa. Oda, mis asja? Nägit. Siis ei see, eks ju. Oh, mis siin ülesse käis? Ah, philosophers. Oh, mis sest teeb? Nii. Okei, nüüd teeme nii siis. Niimoodi. Selle jagame kolmeks. Nii. Oot, tiad sõid otsa. Okei. Nüüd siia. Ülend siia. Palju on juurde tulnud üks. Ma ei taju seda fucking. Nii. Üks siia. Siis üks siia. Üks siia. Päris mitu tükki siia. Et moobid sellest kaarega eemal hoiaksid. Nii, väga hea. Nii, lasse teeb neid nüüd antuka aega. Need on ka liiga lähedal. Vastu tuleb koali. What the fuck, nüüd pole läinudki. Ja tuleme siia vahepeal. Üks. Ja need on kallika. Ega. Pole probleem.
Ah, se on nyt kuorist ylemmälle. Ikkäkin. Et siellä se tohuttu olla. Nyt on minun koto ohuttu. Suht enemmän. Se oli ympäri vielä. Muidugi, ei yksi ylekaava. Hei! Oota, siis kui kõik see on täis. Ma tulen tagasi siis kui kõik see on täis. See on nüüd täis! Oo, miks see ei lähe? Kuhu kõik nüüd... Aa, see töötab! Vist võib olla. On siukene tunne. Jah, see töötab. Ma arvasin, et tegin katki korraks. Nii, mis sina mulle meile räägid? Holy shit! See oli lahe. Nagu midagi ei oleks juhtunudki. Oi, sa nüüd peab kõik need paketid sinna jälle kogunema. Teeks MFSU. Jääb ära. Okei, nüüd ei ole midagi. Lebo. Lebo. Ma ei viitsi teha. Ma arvan, et ma lõpetan selle osa siin ära. Kui ma tagasi tulen, siis ma olen haigelt rohkem teemandeid. Nii siis. Te teate küll, mis koht tuleb. Nii et... Like, suub. Ja... see! Aitäh 6 subscribe'ist! Nagu suur aitäh! Oli 228. Aga nüüd oli, täal on 234. Nii et jah, ma tahan, et mu tekiti seeri oleks nüüd üks kõige rohkem vaadatumaid. Nii et, jah, midagi vist rohkem ei olnud. Ratsi, et nii kui ma rekordimise lõpetan, tuleb kohe meelde, see on aata niimoodi. See on hea mõte. Nii et, jah, like, sub ja komment. Ja... head aega!